I'm here today with some more Yakuza Kiwami. With the sexy crime boys. And as you can see, I completed the game between streams. So, okay, there we go. I have the chat up. And save data one. Hi, Green Jelly. I hope you're well today. And we wanted to be right here. おい、お前、青木か？ん？ Look at this nerd. What a nerd. キリュウさんですか？堂島組の？ そうだ、覚えていてくれたか。 The sexy, sexy crime boys. 実は久しぶりに町に帰ってきてな。お勤めご苦労様でした。10年、長かったですね。お前、俺が無所に入ったの知ってたのか。そりゃ当時この町にいた奴らは全員知ってますよ。堂島の竜が親殺したってね。一時はその噂で持ちきりでした。It was a mistake. Whiskey is a mistake. 田村の奴はどこに行っちまったんだ。いや、田村さんなら5年前にお亡くなりになりましたよ。 Oh, that's depressing. え？田村さん、I guess a lot happened. 10年前のあの日から桐生さんの事件を追い続けてたんです。絶対に桐生さんは親を殺すような人じゃないって。記者でもないのに強引な聞き込みとか繰り返してました。まあ情報を扱う者にとっちゃ当然でかいネタだったんですが、ちょっと田村さんは普通じゃなかったですね。それで5年前、突然田村さんが町から消えたんです。そして1週間後、海からコンクリート詰めにされた遺体が上がった。多分知りすぎたんでしょう。Yikes! そんなことが。What a note to start the stream on! 俺も田村さんにはこの街のネタを多くもらっていたし、数年間はよく一緒に行動してたんで、Jeez. 恩があったんです。それで田村さんの代わりにこの街のネタを集めてやろうって思いましてね。今じゃこうして記者兼情報屋になってるってわけです。で、キリュウさん、何か情報が欲しいんじゃないですか。 The stream started on a really depressing note. Hello, Shin. スターダスト？ああ、天下一通りのホストクラブのことですよ。ホストクラブ？ええ、10年前じゃ天下一通りにホストクラブなんてなかったでしょうが、今じゃ裏通りから表通りに進出してきてるんですよ。中でもスターダストは一番人気があるホストクラブなんじゃないですかね。 No one swims with concrete. That's a fool's errand. キリュウさんが10年前に通ってたセレナのちょうど向かい側くらいに店はありますよ。行けばすぐにわかります。他に聞きたいことはありますか。I'm good. I know where the things are. ありがとう。More or less. 助かったよ。いえ、ああ、今後も田村さんほどじゃないですが、ネタは提供しますんで、いつでも来てください。I hope you're all down for some sexy crime boys. Well, I said I know where everything is, but then I had to look at the map.And I'm sure you.People who saw my Twitter earlier today saw Kiryu without his shirt on. Hello, Communist Gamer 01. I will do my best to bring you an ass kicking, and I hope you enjoy it.
thoroughly. I am gonna go with a beer. And absolutely tasty! And now I'm slightly squiffy. Let's go fight some punks. Well, I'm actually managed to get the Stardust before then. Oh. Hello. Why is your hair so terrible, man? Your outfit clashes so much. お前らと喧嘩するために来たんじゃねえんだよ。やめんなよ、これ。I didn't come here looking for a fight. Where you going? この町でもな、ヤクザの言いなりにならないで、自分の力だけで一生懸命生きてる奴らもいるんだよ。少なくとも、カズキさんはそうやってのし上がった。てめえらヤクザに、カズキさんの邪魔をさせれ。だから俺はヤクザじゃねえって。人の話聞かねえ奴だな。うるさい。俺はこの店、命がけで守るんだ。 That's nice. Let's tussle, mate. I hope you enjoy your ass kicking. Kiryu's heat moves are so brutal. Taking this time. Oh, thank you. Oh, thank you. Shame with health item user. I don't have any heat. I couldn't use the Kawabi move. I hope you like being boiled. Oh, thanks. You ruined my kettle. Ah! There's no need for that. There is absolutely no need. Ow. Why? I changed styles just to give him one last punch. Yuya! What are you doing,
すいません、カズキさん、このヤクザが。道島のキリュウさんですか。はあ、失礼しました。風間さんから伺ってます。どうぞ中へ。My dog is just curled up next to me. It's very sweet. Look at his tacky ass club. Give me a fucking drink. I hope you enjoy your beefus points.I hope you enjoyed the ass-kicking ocean. すいませんでした。俺、てっきり。いや、俺のミスだ。本当に、なんてお詫びすればよいか。気にしないでくれ。それよりお前、風間のおやっさんとはどんな関係なんだ。ええ。ゆうや、外してくれるか。はい。I like how they don't...風間さんにはこの店開いた時から世話になってます。Like、見かじめも取らず、商売のいろはもわからない俺にいろいろ教えてくれたんです。今この店があるのもあの人のおかげです。そんな風間さんが先日店にいらっしゃったんです。大事な人を迎えたいからこの店を使わせてほしいって。なんか組の方には秘密ということで。Like、そうだったのか。カズマのおやっさん。おやさんは先ほど連絡したんですが、例の会長の件で身動きが取れないと。会長の件、何があったのか、so they don't have to explain it. 登場会三代目世良会長が殺されたんです。何？昨日の深夜のことです。犯人はまだ分からないんですが、ニュースでもさっき。何が起きてるんだ。わかりません。ですが、堂島組長が亡くなって10年、今じゃ同じ登場会の組同士が水面下で町の利権食い合いしてるんです。堂島組を引き継いだ直後の風間組は一時期大きな力を持ちました。他の組も手出しができないでいたんですが、数年前内部から裏切って風間組を割った人がいたんです。誰だ。それは俺。オーナー出さんかい。My mom was watching me play this earlier and she said you can really see the pores on his face when looking at Kiryu. I'm like, yeah. すみません、キリュウさん。これはこれは、ようやくオーナーさんのお出ましですか。 Man, you can really tell the main characters apart from the NPCs. まあね、うちらちょっと飲ませてもらおうと思っただけやねんけど、そこの兄ちゃんが帰れなんか言うもんやから。てめえら。みかじめせびりに来たんだろ。いいよ、今日は飲みに来ただけやから。嘘だ。酒飲ませろって言うとるだけやろが。すみません、大事な客人が来てるんです。今日のところはこれで。 It's not quite an anime. まいったな、ほんまそんなつもりはなかったんやけどね。カズキさん、何やってんすか。 The faces are really well animated. やっぱり納得できません。そんなクソみてえな連中に金払うなんて。ゆうや、クソやと。おいこらガキ、今わしらんことクソ言うたんか。言葉が足らなかったぜ。クソ以下だ。なめんなクソガキ。ゆうや。How do you know if he's a fuckboy or not? カズキ、ゆうやってやつの言う通りだ。こんな奴らに金を渡す必要はねえよ。 Oh, okay. はい。ふざけとんのかお前ら。おい、偽ごとぶっつるぜ。Oh, I hope these men have the muscles to help me.